I fi, mae Siwmae yn ddiwrnod pwysig yn y calendr achos mae'n gyfle i ni ddangos bod ni'n dathlu'n committed yn dathlu y ffaith bod ni'n Gymru a dim ond pa iaith i ni siarad yng Nghymru i ni gyd yn cyd-deall. Siwmae! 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 Mae'n diwrnod i dathlu Cymreictod. Siwmae! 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 Siwmae, siwmae. Siwmae, henffych hawdd amor, geiriau pwysig, geiriau sydd yn dweud pwy ydw i a geiriau sydd yn dweud bod yr iaith Gymraeg yn bwysig i fi ac i chithau. Siwmae bobl, amdani.